ja Haller vabaneb katete pealt, saab ka palli ja väga ilus läheb lipsule, Haller kolmene teele ja läheb. Pressing nüüd ei valmistanud Viimsile. Ja Haller saab taas vabad positsioonile, hint veel välja ja Halleril viske koht olemas ning kolmene. Kuugi sööta ja ongi üksinda peaaegu kogu rünnaku ära põrgatamas, Haller võtab lõpuks kolmese ja